mucho cuidado, Eric. El bosque puede ser muy peligroso. Está bien, mamá. ¿Vamos de casa, Cartman? Sí, mi tío Jimbo dice que tenemos que madrugar. ¿Cierto, tío Jimbo? Así es, Stanley. Los animales son más fáciles de matar por la mañana. Toma, amor. Te puse pepitas de queso y peditos de maíz. No se preocupe, señora Cartman. Los cuidaremos bien. Traje un amigo del ejército para mayor seguridad. Hola, señora Cartman. ¿Cómo está usted hoy? Usa el repelente contra insectos. Y si tienes que hacer pupú, no te limpies con hojas venenosas. ¿Cómo se te ocurre, mamá? Sé que puedes sentir mucho miedo en el bosque, amorcito. Pero recuerda que tu mamita nunca está muy lejos de ti. Vamos, vamos. Dale un besito a tu mami, amor. Arranca, carajo, arranca. Sé que puedes sentir miedo en el bosque, Cartman. No jodas, no le tengo miedo a nada. Tal vez su mamá me pueda besar a mí también, Cartman. ¡Eres un asqueroso! ¡Eres un mierda! ¡Te voy a matar! Me parece bien, chicos. Dejen que la testosterona fluya. Chicos, vamos a hablar en serio por un momento. Quiero que entiendan las reglas básicas de la casa, ya que esta es la primera vez. Primero, no caminen con el rifle a menos que tenga puesto el seguro. Segundo, no disparen a nada que parezca humano. Y tercero, nunca echen cerveza por el cañón. Tío Jimbo, no tomamos cerveza. ¿Qué cosa? Es cierto. Creo que los niños de 8 años no toman cerveza. Yo tomo chocolate. Bien, en ese viaje sí vamos a beber de lo lindo. Porque, chicos, cazar sobrio es como pescar sobrio. Nos va a hacer mucho bien salir un poco de la ciudad, alejarnos de la civilización. Bien, ya llegamos.